Республикӑра пурӑнакансем салтаксем валли пӗр чарӑнми гуманитари пулӑшӑвӗ пухаҫҫӗ. Ятарлӑ операцине хутшӑнакансен кулленхи пурнӑҫне ҫӑмӑллатма, паттӑрсене тӑван тӑрӑхра ырӑ-сывӑ кӗтнине аса илтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Тиеве ыр кӑмӑллӑ ентешсем тӑтӑшах илсе ҫитереҫҫӗ. Инҫе ҫула тухакансен чылай чухне хӑйсен те шар курас хӑрушлӑх пысӑк. Тӗплӗнрех Ирина Николаева каласа кӑтартать. Для наших героев из чувашской земли я шлю Катюшу на родном языке. Ҫеҫкере-ҫке улмуҫҫи те груша. Хальхи саманара айккинче юлма май ҫук. Кам мӗнпе пултарать, салтаксене пулӑшма тӑрӑшать. Чӑваш Енре пурӑнакансемпе пӗрле урӑх регионсенче тӗпленнӗ ентешсем те ҫак ӗҫе чунтан хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, ҫак посылкӑна Хусантан ҫывӑх ҫыннисем чӑваш салтакӗ валли ярса панӑ. Вот такая вот коробочка. Диман, тебя тут обожают, любят. Самому лучшему, говорит. Алексей Сержантов «Надежный тыл Чувашии» ушкӑна йӗркелесе пырать. Пӗр шухӑшлисемпе вӑл тӑтӑшах ҫар ҫыннисем валли чи кирлине пухса вырӑна илсе ҫитерет. Чӑваш Енрен пин-пин ҫухрӑм парӑнтарма тивет. Тӗрлӗ хатӗрпе инструментсем, эмелсемпе жгутсем, ӑшӑ ҫи-пуҫпа апат-ҫимӗҫ. Япаласене пулӑшма тӑрӑшакансем, ҫын нушине пайлама пултаракансем пуҫтарнӑ. Кунтах ҫывӑх ҫыннисем парса янӑ тӑватҫӗр уйрӑм посылка тата, паллах, ачасен ҫырӑвӗсем. Хальхинче ултӑ машин Донецк Халӑх Республикинче тата Запорожье тӑрӑхӗнчи ентешсем патне ҫитнӗ. Спасибо, спасибо, что не забываете, спасибо, что поддерживаете. Нам очень нужна ваша поддержка. Спасибо. Килтен ӑшӑ салам ҫитермелле е иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кунпа саламламалла. Кашни посылкӑн хӑйӗн тивӗҫӗ. Хусантан ярса панӑ парне те Атӑл батальон салтак аллине лекрӗ. И после этой коробки все Спасибо начали большое. сердечки рисовать. Здесь мама и девушка у тебя участвовали. Мы эту коробку получали. Написано самому лучшему. Самому лучшему, самому дорогому. Дим, тебя просили чего взять. Наци батальонӗнчи мобилизацине лекнисем медицина ротинче тата чӑвашсем ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакан ытти подразделенине ҫитсе ӗлкӗрмелле. Кашнинчех асӑрхануллӑ пулса ятарлӑ вырӑнсенче чарӑнма тивет. Фронта илсе ҫитернӗ япаласем чылай чухне пурнӑҫа упраса хӑварма пулӑшаҫҫӗ. «Надежный тыл Чувашии» ушкӑн ятарлӑ ҫар операци пыракан ҫӗре пулӑшу илсе ҫитерекенсенчен пӗри. Тӑватӑ хутчен салтаксем патне гуманитари тиевӗпе кайса килнӗ. Хӗрӳ ҫапӑҫу пыракан тӗле ҫитмелли те чармасть. Ҫавӑн пек ҫул ҫинче пирӗн ентеше Сура позывной илнӗ подполковникпе паллашнӑ. Вӑл пӗр посылкӑна ҫитерме пулӑшнӑ. Халӗ Алексей Сержантов Сура тӑванӗсене шыраса тупса уйрӑм парне тӑвасшӑн. Ҫул ҫӳрев эрнене тӑсӑлнӑ. Ҫитес уйӑх пуҫламӑшӗнче каллех салтаксем патне ҫитсе килме палӑртнӑ. Халӗ медицина роти валли эмелсем хатӗрлеҫҫӗ. Гуманитари пулӑшӑвне пуҫтарас ӗҫ пӗр самантлӑх та чарӑнмасть. Земляки, всем салам, всем спасибо. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем патне гуманитари пулӑшӑвӗпе ҫӳрекенсен йышӗ ӳссех пырать. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Тренькассинче пурӑнакан Алексей Муллин, сӑмахран, хӑйӗн юлташӗсемпе пӗрле ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ентешсем патне икӗ тонна ҫурӑ тӗрлӗрен кирлӗ хатӗр илсе ҫитерчӗ. Апат-ҫимӗҫ, эмел тавраш, ӑшӑ ҫи-пуҫ, хунарсемпе рацисем, окоп ҫуртисем тата ытти те. Ырӑ ӗҫре хастарсене Чӑваш наци конгресӗ те пулӑшать. Гуманитари ҫӑмӑллӑхӗ уйрӑмах малти ретре ҫапӑҫакансене пысӑк усӑ парать. Ҫакна шута илсе ушкӑн Донецк тата Запорожье тӑрӑхӗнчи чӑваш салтакӗсем патне чарӑнма тӑрӑшнӑ. Пӗрле ҫула тухнӑ Николай Дунаев священник ҫар ҫыннисемпе кашни тӗл пулмассерен кӗлӗ вуланӑ. Благословен Бог наш всегда присно и во веки веков. Аминь. Слава тебе, Боже, слава тебе. Ҫитес уйӑхра ҫак ушкӑн ку тӑрӑха тепӗр хут килсе кайма шухӑшлать. Ҫакӑн евӗр пулӑшу халӗ фронта куллен кайса тӑрать. Акӑ Етӗрне тӑрӑхӗнче пурӑнакансен тӗллевлӗ пулӑшӑвӗ те пирӗн салтаксем патне ҫывхарса пырать. Ку вӑл машин ҫинчи мунча. Халӑхпа влаҫ пӗр шухӑшлӑ пулсан, салтаксене ҫапла пулӑшу парса тӑрсан кирек епле йывӑрлӑха та парӑнтарма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Алексей Енейкин, Алексей Васильев.